Chiti niphai 5 arni Langhin constituency keparlo Salavorbi Ingti arong adunghet Sar-et Ingti arong asu Sarsing Ingti aphan sar kechopon mate sar kebatpon. Bangso arong kedamtang ove kethom pen sar kechobang kavedet ajok non ove phli mate Sar-et Ingti asu Sarsing Ingti aphan sar batpon nangkoklo. Athe rong kekim pulote rong asar ke kenangsot. Lasonsi rong asar Sarsing Ingti methang arong kechari kechalonpon kemesen nangji pu mathaponsi bangso arpu dengponlo. Bangso amei along alohi aman pen chophapon Mojadar Doloi Terang, Karbi Anglong Rong Asar Amei Secretary President, Sorkari Gaonbura Rudra Kanto Bordoloi, Transport Board Chairman Sarsing Kathar lapen mekar asar Klengdun Klengsarpo, Ronghang asar pherangke anparta Sar-et Ingti arong amekar methur atum chetongdunsi bangso amei ingsamjin pen pachunponlo. Moja Colony Revenue Circle. To whom it may concern, this is to certify that Sri Harsing Ingti, son of late Longkiram Ingti of village Sar-et Ingti Gaon, under SDB Rudrakanto Bordoloi area, PO Langhin, PS Dokmoka, Moja Duardisa, Block Langsomepi, District Karbi Anglong, has been appointed as Gaonbura or Rong Asar or village headman for the village of Sar-et Ingti Gaon of the above mentioned address as per Karbi custom and tradition prevailing in the society, and he is entrusted all the power of Rong Asar or Gaonbura. I wish him every success in his future life. An mesi neli certificate abang ketok toklo, jongsi kopine ketokdun nangji ba kethan nangji do pulote mo nanglitum nangthan thikno. Lasi neli certificate tame non neli dungsi rong asar dolo, alangliphan pejir pon iktikpo. Nangning hang, rong asar pen jongsi hukum dolo pulote, nangli ta chomelo. Lapusonsi alang abang, alangli abang mathalo, amatsi ke sar ke aphan chesik ke chesiklo. Lasi sar kechoji arni abang alangli adin ta tarik kethik tang-et, tame sar kechoji ahut abang ke alang methang kedamde si a-ong Sar-et Ingti mate Chingsik Ingti aphansi pon. Lasi alang abang ke puta mathathe, puta mathathe amat, aman apeng pusi Mojadar hem damlo, amat Mojadar abang pulo nang court ke akamsi damlo. Oh, nimhai atum sar kechoji ta ho, lasi Mojadar aphan nangtum bidam tha pusi neli ra nangkangthum. Oh, neli pute cho dam na. Lapusonsi kethanlo, amatsi hala Mojadar abang ta nangdunlo, lapen vangbom ahut ahem an pen nangle ahut abang ke nangli hem kosong detlo. Aro neli hem abang ke tebok helo. Ke sar kechoji hem ko-an hem abang ke ta sar kechoji chala. Thi thupo, pusi lang-idunlo. Lang hereng ke jumpa pusi lang. Pusi Sar-et Ingti hem si humri dam aphrang ronglo. Ke Sar-et Ingti hem humri dam jada aphi abang ke sa si hangram longlo, sa. Ke alang abang pulo sa ri. Sa po. Oda sar kechoji hem do alang lo. Oda kepang.